Neej neeg yog hav zoov muaj xwm txheej txawv txav txaus ntshai thiab muaj plaub muaj ntug. Yog li no kuv tus hais los kuj txais tau ib zaj dab neeg los yog mus nrhiav tau ib zaj dab neeg los yog ib zaj sab sij huam hais txog piav txog txoj kev yos hav zoov txaus ntshai, ntsib dab ntsib tsov txaus ntshai thiab muaj kev phom sij txog qhov muaj plaub muaj ntug. Nej cov yog yos hav zoov thiab nej cov uas yog yos hav zoov nyob rau suam ntawm uas kuv yuav hais los no, nej kuj ceev faj thiab nej kuj mloog seb puas thooj li nej, nej mus puas ntsib thiab. Yog nej mus yos rau suam no kom nej ceev faj, nej tsis txhob lam mus ua tej yam txawv txav txhaum rau dab teb dab chaw los yog txhaum rau phim nyuj vais. Es nej cov yuav mus yos, nej cov uas yos yos hav zoov na nej mloog na. Nej cov uas mus yos yos hav zoov, nyiam nyiam mus tua nqaij yos hav zoov, yos zoov zos tsuag, nej mloog seb qhov uas nej mus puas yog qhov uas kuv yuav piav no. Qhov kuv yuav piav no mas muaj tiag tiag os, muaj ntau yam ntau tsav xwm txheej txaus ntshai kawg. Muaj ob peb qho los cuam tshuam tab sis yuav hais tsis tag, yuav muab hais ob nqi los peb nqi tseem tseem ceeb uas kom lub xov tooj no load tau xwb. Raws li kuv mus noog tus yawg no mas tus yawg no nws hais tias qhov xwm txheej no muaj tiag tiag. Raws li teb chaws pheej hais thiab teb chaws pheej tham mas tham hais tias nws yeej muaj ib zaj dab neeg. Ces kuv kuj tau mus nrog nws tham kiag, noog nws kiag hais tias qhov teeb meem uas thiab qhov xwm txheej uas nws ntsib ntawd yog li cas kiag tiag tiag no mas nws kuj muab piav rau kuv. Ces yog li ntawd kuv kuj muab coj los piav rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm kev paub rau nej cov uas yos yos hav zoov kom nej ceev faj. Lub hav zoov uas kuv yuav tham los no kom nej hnub nyiam no los nej ceev faj thiab. Nej ho tsis txhob mus ua dog ua dig nej thiaj tsis ntsib cov xwm txheej txawv txawv li no na. Ces qhov no kuv yuav ua tsaug ntau ntau rau tus yawg uas kuv mus tham cov xwm txheej no, kuv mus muab cov xwm txheej no, kuv ua tsaug ntau ntau rau nws thiab ua tsaug ntau tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg uas los mloog hauv no thiab los kod like, kod share, kod subscribe, los yog los caum mloog xwb los yog tab tom yuav nkag los. Kuv ua tsaug ntau ntau thiab zoo siab txais tos nej txhua txhua leej nkag los mloog kev tham pem kev piav pem, piav tej nyuag sab sij huam los yog tej nyuag kev piav pem. Muaj dab tsi zoo los yuav piav tag nrho, kuv tus niam tsev wb yuav los piav rau nej sawv daws mloog. Es nej sawv daws mloog ces zoo nkaus li peb sawv daws kuj nyob ua ke ib pab ib pab ib pawg ib pawg ua ke lawm ces zoo nkaus li twb lom zem thiab nej txoj hauj lwm los twb tsis ntev rau nej, nej tsav tsheb los twb tsis deb rau nej. Es nej los peb sawv daws mloog sawv daws nyob ua ke tham ua ke, ua kev lom zem mus na. Tus yawg no nws hais li no, nws hais tias xyoo uas lawv los nyob rau, lawv tawg teb tawg chaw los mas lawv tawg xyoo puag xyoo 1975 ntawd, ces lawv yeej tawg teb chaws los, lawv yeej los nyob rau lub xum Nab Nyaus no na. Lawv los poob rau lub a phaw Puas ces lawv kuj taaj lub niag xum nyob rau xum Nab Nyaus. Lawv kuj sawv daws los nyob rau lub xum Nab Nyaus mas los nyob coob lauj, nyob coob thiab nyob tau ib nyuag ntu. Lawv los nyob hauv ces tej nom tej tswv los kuj yug zaub yug mov rau yus noj lawm, rau lawv noj lawm thiab, tab sis mas tshuav yus tej khoom uas nruab zoov nruab tsuag yus kuj tseem xav noj thiab tseem nqhis thiab xav yos ua si no los mas. Ces tus yawg no thiab nws ib tug txiv ntxawm nkawd tseem mus yos lauj, nkawd tseem mus yos mus lov ntsuag lub niag caij ntawd mas kwv yees li xyoo 1977 los yog 78 ntawd xwb na, mas zaj dab neeg no kuj ntev los lawm tab sis kuj tseem sawv nraim hauv lub siab yeej tsis tau ploj no na. Cov neeg uas lub sij hawm ntawd los kuj tseem puav leej nyob ib txhia, ib txhia mas kuj nruam tag lub neej txoj sia lawm, tiam sis ib txhia kuj puav leej tseem nyob no na. Nws hais li ntawd, nws tias kwv yees li lub niag caij uas xyoo 1977, 78 ntawd ces lub niag caij ntawd kwv yees li lub niag ya 8 hli yuav mus rau lub 9 hli rau qhov hais tias lub niag caij ntawd ntsuag twb tuaj tuaj lawm no ne. Lub niag caij ntawd mas cov ntsuag tuam tswm twb tuaj tuaj lawm mas kwv yees li lub niag 7 lub 8 hli yuav ntxeev rau lub 9 hli tsawm tsawv ntawd ntag los. Ces nws thiab nws ib tug txiv ntxawm nkawd tau mus yos hav zoov, mus yos hav zoov mus yos nyob rau suam pem uas lawv nyob Xoom Nab Nyaus ntawd ces lawv mus yos nyob rau tog pem uas roob Phwv Khuab. Roob Phwv Khuab los yog sab uas dej Nab Nyaus tuaj mus no na. Tam sim no ces yuav poob rau suam ntawm uas lawv hais tias lub chaw ntoj ncig hu ua Nab Taum Tas Luam no, tus hauv dej Nab Taum Tas Luam no lawm pem. Thaum ntawd lawv muab hu hais tias hauv dej Naj Vees no na. Lub hauv dej Nab Taum Tas Luam uas niaj hnub tam sim no lawv qhib kev rau sawv daws mus ntoj ncig es muaj ntses na, muaj cov ntses loj loj, cov ntses daj tav loj loj luaj plab hlaub, yuav luaj ncej puab tsawm tsawv ntawd es coob coob uas cuag nkaus li dej thiab ntses ces sib npaug zos hauv na. Tam sim no nej leej twg xav saib los kuj tuaj mus ntoj ncig tau na. Nej so hauv nej lub xov tooj hais tias Nab Taum Tas Luam no ces nej tuaj mus rau pem lub Xoom Nab Nyaus na, ces lub hauv dej Naj Vees ntawd pem mas tam sim no lawv ua chaw ntoj ncig muaj ntses coob heev na, nej mus saib tau. Nws hais tias thaum ntawd nkawd mus yos hav zoov nyob rau suam pem, mas nkawd mus lov ntsuag thiab txawm mus tua nploos thiab tua nas tua noog ua si no los mas. Qhov niag chaw ntawd mas lawv mus yos yos ces sawv daws yeej paub paub zoo zoo os, sawv daws yeej leej twg mus yos los puav leej mus nyob rau suam ntawd ces yeej paub paub zoo zoo. Nkawd txawm mus yos yos yuav tsaus ntuj ces nkawd twb lov tau ib leeg ob raj ntsuag lawm, coj los tsuav tau ib leeg ob raj ntsuag, nkawd twb los pw qhov chaw nyob ntawd. Puag nram tej pem tej mas yeej ntxhab ntxhab tsis muaj chaw zoo pw li na. Khuam ib qho pheeb suab pw los yeej tsis zoo pw li, tsis muaj dej haus li thiab no. Ces qhov no ces ho muaj ib niag theem tsag tsua, niag kuj tsis siab ntau, siab zog taub hau, luag tej laus hais tias txij qab nthab. Qhov niag tsag tsua no ces ho muaj ib txoj niag kev nqis pem roob no mus rau ntawd. Ho theem niag tsua ntawd ces ho muaj ib txoj niag tav ntawd dua puag tom kwj ha mus nqa dej haus tau. Ntawd tom kwj ha ces kuj tsis deb ntau, kuj kwv yees li ib nyuag pua mev ntau xwb. Ib txoj ho tav theem niag tsua ntawd los tshwm rau sab tom roob saum sab tom no ces ho tau kev, muaj kev mus peb txoj kev no los mas. Ho sab ntawd hauv ces niag ntxhab, yog koj dov toj ces yeej dov laib, yog koj mus kuj tseem mus tau thiab, tiam sis yog koj dov toj ces yeej dov lawm li. Ho yog koj mus los yeej kuj tseem mus tau no los mas, niag ua zeb, tej niag zeb xaub pes daws no los mas. Ces qhov chaw nyob pw no mas sawv daws mus, yog koj mus yos kuv mus yos los xij yeej mus, sawv daws yeej mus pw nyob yos pw qhov chaw ntawd no. Ces lawv kuj tuam ib lub nyuag pheeb suab vov, ib nyuag qhov pheeb suab phim rau lub nyuag qab tsuas ces txaus muaj ob yawg peb yawg pw no na. Ces hmo no lauj, ces nkawd txawm mus pw qhov chaw ntawd lauj, nkawd mus pw ces yuav tsaus ntuj ces yawg txiv ntxawm txawm tias, Es tub, koj yuav yos qhov twg? Es tub txawm tias, Kuv ces lam mus zov pem toj pem no xwb. Es koj ne, koj mus qhov twg? Kuv ces lam mus zov sab tid. Ces yawg tub ces nce ntawm uas qhov chaw nyob ntawd tuaj pem toj zog, nkawd txawm, pem toj zog no lawv txawm ua ib niag qhov chaw, tuam ib tug niag nqaj rau saum ib tsob nyuag toov laj, muab lub nyuag pob zeb tso saud txawm zov zov, saud mas yeej tej ntawd mas yeej muaj nploos ne, kab muaj yeej muaj kab nploos os. Ho yawg txiv no ces txawm mus rau sab tim ntej zog, ces txawm ho mus zov tid. Muaj ob yawg mas yeej nyob tsis deb tsis ze, yog tsom teeb mas yeej pom lam lam, yeej pom lub yim teeb ntsa ntsa tuaj no. Tab sis lub sij hawm ntawd mas pos pos huab huab mas ib sij tshem kiag ib sij kaj kiag ib sij pos kiag ib sij kaj kiag. Ces tus tub no nws yog tus tub no mas, nws yog tus tub ho ib tug mas yog tus txiv no mas, nkawd yog txiv tub no los mas. Ces tus tub txawm mus zov pem qhov uas nkawd nyob pem toj zog, nyob saum lub chaw saud ua cas cov niag kab uas tsaus ntuj quaj quaj na, yuav tsaus ntuj pheej quaj le le no na, cov kab ntawd na quaj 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 nyuam qhuav quaj ntsiag xwb. Ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag los cas zoo nkaus muaj ntsis qhov muag muaj ntsis tawv ne. Qhov muag muaj ntsis tawv, rhua tsis tau qhov muag ces twb looj hlias looj hlias ua cas hnov nrov tsuag saum yuav taub hau. Yuav tsim dheev los yuav tsom teeb saib, thaum ntawd mas niag yeej tsaus ntuj, niag yeej tsom teeb laib los. Tsom teeb saib, cas zoo nkaus tus mab los tus dab tsi twb dhia na, ua cas zoo nkaus tsom teeb ho tsis pom dab tsi ne. Tsom mus tsom los ho tsis pom dab tsi, zoo nkaus twb dhia nrov tsuag ua nws nplooj, nrov tsuag ho zoo nkaus lwg twb poob tib tawj ntag na, ua cas ho tsom tsis pom dab tsi ne. Ces txawm plaub hau muaj ntsis xob xob, Yawg txawm zaum ib pliag ces Yawg txawm nqis los lawm. Yawg txawm nqis los rau nram qhov chaw nyob uas nkawd nyob nrad. Ho tus txiv no ces tus txiv txawm mus tsom rau tim ntej ces nyob nyob Yawg los nyob ib nyuag pliag, kwv yees li 8 moo tej ntawd los, rau qhov twb tsaus ntuj ib nyuag pliag lawm ne. Ces Yawg txiv ho los, Yawg txiv los ces Yawg txiv ncaj qha los ces los nqa kiag daim ntaub yas xwb ces ho pais lawm. Pais lawm ces Yawg nyob, Yawg tub nyob ib chim cas txiv tsis txawj los li ne, Yawg tub twb tsis tshua tau luag. Yawg tub nyob nyob cas zoo nkaus li Yawg txiv tsis txawj los ne, tsis tshua tau luag, nyob nyob ntshe thaum ntawd ntshe yog twb yog 9 moo 10 moo ua, twb 10 moo twb suam hais tias nyob rau 10 moo no ces Yawg txiv ho los. Yawg txiv los txog ces Yawg txiv nqa daim ntaub yas coj los pov rhees rau ntawd ib sab ntug cub ces Yawg tub nug hais tias, Es koj mus zov puas pom dab tsi tuaj? Ces nws txawm hais ib nyuag lo tsuag las hais tias, Pom ib niag zoo nkaus li yog niag nas tsau los xyov yog niag dab tsi no. Ces Yawg tub rov qab nug hais tias, Niag dab tsi no? No ces Yawg txiv kuj tsis teb lawm thiab. Yawg txiv kuj ua hauj lwm nyuj nyos, yawg txawm tsis teb Yawg tub ces Yawg tub kuj tsis nug ntxiv thiab. Yawg txiv tseem muab daim ntaub coj los pua ntawm ib sab ntug cub zoo nkaus li yuav pw. Ces txawm thau ob lub mov raj coj los txhiab ntawm lub qhov cub. Txawm rauv taws tsij taws rau ces txawm thau ob lub mov raj txhiab ntawm qhov cub ho thau ob peb tug tw taws coj los tso sab tom uas txoj kev yuav mus tom roob. Ces ntxim li hais tias yuav thau ob tug tw taws tso rau tod, yuav rauv ib lub cub tawg rau tod tso es yuav pw taub hau tig rau tod no los mas. Qhov niag chaw ntawd mas ntxhab ntxhab no na. Ces tseem muab ib ya ntoo, lawv yeej muab ib ya ntoo coj los thaiv sab nrad kom pw ces pw txhob ntog toj no los mas. Ho rauv lub cub tawg rau sab tom uas txoj kev yuav mus tom roob ces ntxim tias nws yuav pw nws tig taub hau rau tod no ces Yawg tub tseem saib saib, Yawg txiv yuav tias tua ua thaj pw lawm ces pw los, yuav los lawm ces tau luag ces pw tsaug zog los. Ces Yawg tub txawm tig rau sab pem lawm na, tig rau sab pem ces txawm npaj tsaug zog lawm ces Yawg txawm tsaug zog lawm os. Yawg tsaug zog mus ib nyuag tsig dab ntub yawg tsim dheev los ntuj los nag hlob hlob. Thaum ntawd mas kwv yees li tias ib tag hmo 12 moos los yog npam 1 moos tej ntawd lawm na. Cas cov nag hlob hlob zawm qees ne, yawg tsim los dim tsis kawg as, qhov cub tuag tag, qhov cub tuag ntshau tag ces tsis pom kev lauj. Ces yawg ntawd, yawg tub txawm sawv los xuas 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 ua tas ua cas xuas xuas tsis tau teeb li ne, xuas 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 ua cas ho xuas tau yawg txiv lub teeb. Yawg tub muab teeb tsom ua cas tsis pom yawg txiv lawm, tsis pom yawg txiv ntxawm lawm, ua cas lub teeb nyob, phom nyob, ib puas tsav yam nyob tas. Qhov chaw uas pw ntawd, qhov chaw uas pua zoo nkaus yuav pw ntawd mas zoo nkaus tseem tsis tau pw, los yog pw mas nyuam qhuav pib pw kiag xwb. Ho ob lub mov raj ci nws kuj tseem nyob ntawm qhov cub, ob lub mov raj nyuam qhuav siav xwb, ob lub mov raj twb tsis tau kub hnyiab, qhov cub tuag tas lawm. Pab, yog yawg txiv ntxawm twg ne, mus qhov twg naj cas yuav nqa teeb thiab na, tsaus ntuj tsaus teb nti na mus ua tsi ne. Yawg txiv ntxawm mas yeej txib rawv rab riam, thaum mus yos hav zoov, thaum mus tsom los nws yeej tseem txib rab riam, thaum los nws yeej tseem txib nws rab riam, nws yeej tsis tau muab nws rab riam txo, rab riam mas loj nteev no. Ua cas tsis pom los ne, es yog mus tso quav los yog cas, cas ho tsis nqa teeb ho pom kev mus thiab as. Yawg tseem nyob ib me ntsis, cas tsis pom los tiag ne, txhawj lawm lauj, zaum no muaj ntsis txhawj lawm lauj. Rau qhov lub teeb los nyob, rab phom los nyob, ib puas tsav yam nyob tag, ho cia li mus xwb mas, yog no mas ua li Thaib hais tias pes pais npaum daib no na. Lub siab mas yeej xav tau tias pes pais npaum daib no mas. Ces yawg tseem xav xav, tsis tshua tau luag lawm, hu seb, hu seb yawg tub tseem hu seb yawg txiv mus dua twg lawm. Yawg tub tseem mus hu sawv qhov cub hu ob peb suab no rov, ua cas tsis hnov yawg txiv teb qhov twg tuaj li thiab ne. Ces yawg tub txawm los pw, pw los tsis tsaug zog lauj, nyob los tsis paub qab yuav ua cas, rauv taws nyob lawm zaum ntawd. Rauv taws nyob los zaum mas yeej tsis tshua tau luag, ua cas txawm ho muaj ib niag noog, niag noog ntawd mas peb hu hais tias noog kaim kauj no los yog noog dab tsi, nws piav hais tias tus niag daj lis, cov nyuag uas daj lis es yus mus yos hav zoov pheej quaj re le le re le le re le caum yus qab na, cov niag dhia hauv av nyob hauv av, muaj ib khub ob tug peb tug tej pheej nyob raws tej av es yus mus pheej quaj re le re le, muaj tsis thooj cov noog tsev thiab muaj tsis thooj cov noog uas xaws nplooj ntawd no na. Tus niag me noog no txawm ya saum ib kis tsua los, Ces ua cas ya saum ib kis tsua los ces los nyob ntawm tej twb taw los ntawm yawg tej qhov chaw uas yuav pw, yawg qhov chaw yuav pw ntawd los txog ntawm yawg tej niag twb taw. Ob, cov ntuj teb ntuj tag hmo no cas niag noog no los cia li los nyob tuaj taws tsis paub qab taug hauv xauv tsis mus li thiab. Ob, tsis yog yuav tuag los pob los yog ua cas lub siab, lub siab rov qab hem hais tias tsis yog phim nyuj vais tos yawg pob, yog ua cas lawm, yog tus tsiaj no ho los nyob li no thiab, yog tsis yog yawg tus ntsuj plig los yog yawg rov qab los ua kuv luag los yog cas txaus ntshai lub no ne. Tsis tau luag, fiv tej laus thov tej laus thiab, fiv tej laus thiab thov tej laus ua luag thiab, fiv tej laus. Seb yog hais tias yog yawg ho mus dua twg lawm, yawg ho tag lub neej txoj sia lawm es thiaj li ho ua tus me noog no los rau yawg los kom ho mus ho ya mus. Ho yog hais tias tsis yog li ntawd es noog lam los ncaj xwb ces tsis txhob ya, kom nyob twj ywm ntawd es pom kev mam mus. Ho yog hais tias yawg txiv ho tau mus ua dab tsi los yog tau mag dab tsi tom los yog nws tag lub neej txoj sia lawm es thiaj ua tus noog ntawd los ua siab ua ntsws no ces kom nws paub lawm ces kom ya mus no ces ua cas nws npais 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 nws cov lus tag no ua cas tus noog ntawd dhia dhia saum qaum tsua cas cia li pais lawm. Tus noog cia li ya dua pem qaum tsua cia li ya tsaus ntuj nti li ntawd ces cia li ya dua tom hav khaub lawm lauj. Ua yuav zaum no ces yawg haj yam ntshai lawm lauj. Zaum no ces yawg lub siab rov hem yawg ces yawg rov ntshai lawm. Zaum no ces yawg tsis tsaug zog li, yawg muab ob rab phom los txog ntua ces muab ib rab los txhiab ntawm qhov cub mas ib rab mas nta rawv, ho ob lub teeb ces ib lub tsom kiag rau tod, ib lub tsom kiag rau nrad, ib lub tsom kiag rau pem, ib lub tsom kiag rau hauv. Sib hloov nto tsom ib hmo kaj ntug plaws ces thaum kaj ntug plaws ces yawg sawv tsees nqa ev kiag ob lub hnab thiab nqa kiag ob rab phom xwb ces los lauj. Tej nyuag ntsuag tej ces tsis quav ntsej tsis yuav lauj, los lauj. Los twb los nyuag qho deb tsawv puag tim no, twb los hla ob lub roob los tim no ces twb los txog tim txoj kev loj. Mas ntsib ib pab kwv tij, pab kwv tij no yog tib pab kwv tij uas noj ua ke nyob ua ke thiab, lawv ho tuaj, ob peb yawg tuaj. Ces hais tias, koj twb los los, los. Ces yawg mam piav yawg cov teeb meem no rau cov kwv tij ntawd ces cov kwv tij ntawd, o, yog li ces peb kuj mus xyuas, peb kuj mus yos. Yog nej nrog kuv mus ces mus xwb tiag, kuv mas kuv tsis tau luag ne mas kuv thiaj tsis mus yos. Yog hais tias nej nrog kuv mus ces peb mus yos xwb tiag. Rau qhov tias kuv yawg ntawd xav tias tsam ib ntsis ces yus mus nrhiav ho nrhiav tau tej tug niag txaus txaus ntshai ces yus haj yam ntshai no na ces yawg thiaj tsis mus yos no na. Ces cov kwv tij hais tias kom yawg mus thiab tso es lawv mus nrhiav. Ces lawv twb tig loo mus ob peb ruam ib nyuag qho deb os ces lawv ho xav tias, koj txhob mus, koj txhob mus es tseem tshuav cov txiv lawv tseem lawv qab tuaj thiab. Peb cov tub tuaj ua ntej mas tseem tshuav phaj txiv lawv tseem lawv qab tuaj thiab es koj mus. Yog tias koj mus ntsib lawv es lawv tias tuaj no ces koj mam nrog lawv tuaj, ho yog tias lawv tias koj tsis txhob tuaj no los koj mus koj tsev, es peb mam mus nrhiav seb puas pom yawg no los ces pab ntawd mus nrhiav ua ntej los ces yawg los, ces yawg los ces yawg los ces ho los ntsib Thaib lauj. Ntsib Thaib ces Thaib muab yawg ntes thiab lauj. Ces yawg ho muab ob rab phom zais ces ntsib Thaib ces Thaib muab yawg ntes ces Thaib tias, mus ua dab tsi los, neb mus tsawg leej? Ces ho tsis paub lus Thaib thiab lauj. Ces yuav hais tias ib niag ces mag ploj lawm, xyov yuav ua cas ploj lawm tsis paub no, yawg tsis txawj hais thiab lauj. Ces yawg txawm mus rau Thaib tias nkawd mus ob leeg, tab sis ib tug poob ntoo tuag lawm. Txawm hais no rau Thaib thiab lauj. Ces Thaib yuam kom nkawd mus khaws phom, mus nqa phom ces yuam yawg lawv mus rov qab mus nqa tau ob rab phom los. Ces hais tias ib tug poob ntoo tuag lawm no tsis txawj hais lus Thaib ces txawm hais tau rau Thaib tias ib niag ces poob ntoo tuag es tshuav yawg xwb no thiab lauj. Ces Thaib muab yawg kaw na qhov taub lauj. Thaib muab tus yawg no, tus tub no kaw na qhov taub, ho tus txiv mas ploj lauj. Tus txiv ces ploj hmo ntawd los ho tus tub los ces Thaib muab tus tub kaw thiab lauj. Ces cov kwv tij tuaj tus twg tuaj los cem tus twg tuaj los cem lawm, tus tuaj cem zoo kuj muaj, tus tuaj cem phem kuj muaj. Yawg piav rau kuv mas piav tau tu siab kawg thiab na, piav hais tias tej tus tuaj cem cem yus mas yeej ua ntsej muag hiav nciab ua ntsej muag dub nti rau yus xwb. Mas thaum ntawd mas yus tsis pom qab yuav ua li cas li, lawv twb muab yus kaw rau txim li ntawd los lawv yeej tsis hlub yus li. Thaib twb muab yus kaw hauv lub niag qhov taub es lub qhov taub mas tsaus ntuj nti xwb, dej mas yeej nyam zaws, dej mas yeej nyam zaws no tsis tsuaj xwb, yeej tsis tau kev pw, yus sawv ntsug thiab pheeb yuav xwb. Tej kwv tij tuaj es twb tsis muaj ib tug tuaj hais lus zoo rau yus li. Tus twg tuaj mas yeej cem, tus twg tuaj mas yeej cem tias siab phem, yus twb yog tub es tseem muab tus txiv tua pov tseg. Li no mas yeej neeg siab phem tsis zoo, mas tua pov tseg xwb tsis zoo li, tus neeg zoo no mas tsis zoo ua neeg lawm. Twb yog txiv es tub tseem muab txiv tua mas tsis zoo. Ua yus tej kwv tij tu hlob tu yau tuaj los yeej cem yawg tag li no na yawg hais. Ces muaj yawg txiv thiab muaj ib tug kwv tij mas thiaj tsis cem. Muaj yawg txiv thiab ib tug kwv tij mas tuaj mas kuj noog zoo zoo xwb kuj tsis cem. Thaum ntawd mas tseem nyob tawm Thaib tes os. Ces lawv ho tuaj thau yawg los xom, los noog, Thaib tias los xom xuav, ces Hmoob ces los nug hais teeb meem yog li cas kiag tiag tiag, qhia tseeb tseeb thiab hais meej meej no ces yawg hais meej meej rau cov kwv tij lawv hais tias, o, yog li ntawd xwb mas yawg tsis tau tua no mas. Yawg ho, Thaib hais tias, es twb mus ob leeg ib tug poob ntoo tuag no ne, ua cas koj hais tias ib tug poob ntoo tuag no mas? Es koj tsam no koj hais rau peb mas koj hais tias ib tug ploj, koj tus txiv ntxawm ploj xwb no mas, es koj twb hais rau Thaib tias poob ntoo tuag no ne. No thiab lauj, ces lawv tsis txaus siab thiab lauj, zaum no ces hais plhaj lo lus no thiab lauj. Ces ntshai tuaj thiab lauj, zaum no ces lawv ces yawg ib tsaug ib tsaug. Muaj ib tug tuaj hais yawg mas yeej hais tias tua pov tseg xwb, neeg phem no tsis yuav. Twb yog tus txiv txheeb txheeb ze ze es tseem tua pov tseg thiab no mas tus no mas siab phem dhau lawm, tua pov tseg xwb no ces yawg kuj lav lav, yawg kuj lees hais tias, hais li no xwb, peb mus nrhiav, peb mus nrhiav tau ho yog hais tias, yeej yog hais tias kuv tua lawm tiag ces nej txhob muab kuv tua thiab, thov nej ho txhob ntaus kuv thiab. Nej maj mam muab ib rab riam me me los es tag nrho nej cov kwv tij uas leej twg tsis txaus siab ces los tag nrho qhauj thiaum los. Es nej maj mam muab ib rab riam los hlais ib qho me me pleev ntsev, ib tug los hlais ib qho me me pleev ntsev es hlais coos kuam kuv tuag mus li. Yog nej ntaus ces tsam ib ob qw kuv tuag lawm ces cov tom qab tsis tau ntaus. Nej tua ib phom tsam ib ntsis kuv tuag kiag lawm ces cov tom qab tsis tau tua. Ces yog peb mus nrhiav ho yog hais tias tsis yog kuv tua, yog muaj xwm txheej lwm yam xwb, ces seb nej hais li cas. Ho yog hais tias mus saib, o, yeej yog kuv tua, kuv yeej support rau kuv tus txiv ntxawm, teg kuv tus txiv ntxawm tuag lawm tiag ces ua li kuv hais ntawd xwb. Nej tsis txhob tua kuv, nej tsis txhob ntaus kuv, nej tsis txhob ncaws kuv, tsam ib ob ncaws taw kuv tuag lawm ces nej cov kwv tij no tsis tau hlais, tsis tau ncaws txhua. Nej maj mam muab rab riam hlais ib qho zuj zus pleev tsev ntag kuv yeej kam ntag na. No los yawg ntawd mas nws twv txog qhov no no lauj. Ces muaj ib yawg thiaj tias, o, yog luag twv txog qhov no lawm mas yuav tau ua zoo xav thiab lauj, mas txhob cem cem thiab lauj, luag twv txog txij li no se luag yeej tawv txaus lawm luag thiaj li twv txog qhov no mas txhob cem cem thiab. No ces lawv cov uas cem cem ho ib nyuag sib me ntsis, ho cem tsis tshua heev lawm ib nyuag sib zog. Ces lawv muab yawg coj los kaw tau peb hnub. Ces hnub thib ob ces pab uas mus nrhiav ntawd ho los hais tias tsis pom. Ces rov qab los txhij kwv txhij tij lauj, txhij tau 25 leeg nkaus. Lawv mus 25 leeg na. Lawv mam mus 25 leeg ntawd ces lawv mus nrhiav. Lawv mus nrhiav, lawv mus qhov chaw uas pw ntawd no mas leej twg los yeej paub no na. Leej twg mus yos los puav leej los pw qhov chaw ntawd ces piav kiag qhov chaw xwb ces yeej paub no na. Ces lawv pab uas 25 leeg no ces lawv ncaj qha mus. Yawg uas tus yawg no mas, tus yawg uas tus tub no mas, uas tus txiv xiam no tus tub no mas lawv Thaib muab nws kaw lawm ces nws mus tsis tau lawm ces hnub ntawd ces lawv ho tsis tau tso nws ces pab kwv tij tag nrho kwv tij 25 leeg lawv mus. Lawv mus nrhiav, o, nrhiav na has ua cas zoo nkaus li mos tsis nqa kab na. Yog nej puas tau pom mos tsis nqa kab, mos tsis nqa kab mas zoo nkaus li tus kab hnyav hnyav na es nws nqa tsis tau na, nws nqa poob ib tis, nqa poob ib tis na. Lawv mam mus taug zoo mas ua zoo nrhiav zoo no, o, ua cas yog dov toj mas kuj yuav tsum dov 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 mus. Yog hais tias nws lub hnab riam ntev ntev thiab es nws lub hnab riam nws zaum es nws lub hnab riam tswm es nws nkaug kub, mas nws yuav tsum dov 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 mus lawm, mus txog ntua nram kwj ha mas mam mus tuag nram kwj ha. Ua cas saib ho tsis pom chaw, tsis pom cov lw ua dov, tsis pom cov lw ua dov toj ntawd. Mus saib mas pom ho zoo nkaus li nqa ib tis mus poob li plaub tsib dag uas deb tsawv, uas yeej hais tias plaub tsib dag no mas yeej deb ne, dhia yeej tsis txog ne. Plaub tsib dag no mas yeej deb tsawv os, ces mas coj mus tso ib qho rau ntawd, ntsoog ib thaj chaw. Mus nrhiav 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 nram hav ib nyuag qho ho deb nram ub no ces mas rov qab mus pom ib qho ntsoog ib thaj chaw nrad. Ces nws ntsoog muaj plaub tsib tho, plaub tsib thaj chaw, ces mam li mus txog rau nram kwj ha. Mas yog hais tias dov toj mas kuj dov ncaj ncaj xwb, mas qhov ntawd mas muaj ib nyuag qho ua me nyuam caj qaum roob tsawv tsawv, ua cas nws ho muaj ntsis dua tom sab uas ua caj qaum roob tsawv tsawv lawm thiab no na. Ces no los yawg ntawd ho mus dov mus txog nram kwj ha mas ntxim hais tias tsis tau tuag no na, lawv pab noj mus xyuas na, ntxim tias tsis tau tuag. Mus txog nrad ces tsoo nws ib sab nws lub taub hau, tu ib qho ua ntsais ntaub tawm ti nkaus txha, kuj tsis muaj hniav, tsis muaj qhov kaus qhov twg tom, tsis muaj qhov kaus dab tsi zoo nkaus tsiaj tom, tiam sis saum lub tiab hau ces muaj ib qho ntuag kiag ua ntsais ntaub uas ti nkaus txha. Ho tsoo tej ntsej muag doog tas, tsoo tej ntsej muag mas zoo nkaus li nej ntog tsheb na es kos na, zoo nej ntog tsheb es kuam pob zeb kuam av tej ntawd na. Ces ua tej ntsej muag hle tawv qaib zom zaws, ho tsoo kiag rau ob lub pob muag ces ib lub qhov muag pais kiag lawm. Ces lub qhov muag pais ntawd yog tias yog xuas phom tua mas yuav tsum yog ntsoog kiag pais kiag mus hauv mas yuav tsum yog raug phom mas yuav tsum txawv, mas lawv muab lub qhov muag kaus kiag tawm plaws los lawm no na. Lawv muab lub qhov muag kaus kiag dawj kiag los tom ub ho tsis muaj lub qhov mos txwv mus lawm. Mas yog hais tias tua ze mas yuav tsum tshab thiab tua ze mas yuav tsum muaj qhov tshuab ntsoog li uas mos txwv raug. Yog tua deb mas cov suab yuav tsum raug lub ntsej muag thiab, ua cas ho tsis pom raug. Yog li no mas lawv twv qhov no mas twv tsis tau lawm. Ua cas thaum zoo nkaus nws mus txog nram kwj ha, nws tseem tsis tau tuag, nws tseem nkag tau, xuas tau ib qho tsag los rau saum toj no, ces muaj ib qho qab zeb, ces nws tseem nco tau thiab nws tseem paub liab ces nws tseem xuas ib qho qab zeb los pw saum ib qho qab zeb no, nws mam muab nws rab riam txo. Nws mam muab nws rab riam txo rau ntawm nws ib sab ces nws mam li pheeb ntawm ib sab kis zeb mas nws mam tuag lawm no. Lawv mus nrhiav tau mas nws zoo li no no, ces lawv xav xav o tsis yog yawg tuag. Qhov no mas ib qho xwm txheej txawv kawg nkaus na, tsis yog yawg tuag. Lawv sawv daws yeej twv tsis tau tias xyov yog ua cas li no na, ces lawv muab kwv los tso saum roob. Lawv kwv los txog saum roob ces lawv txawm los khawb qhov, lawv mus 25 leeg na, ces cov los khawb qhov kuj muaj, ho muaj ib tug yawg txawm los ua ib txoj caw thiab txawm los taw kev me ntsis no los mas. Ces yawg taw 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 kev tas ces cov khawb qhov mas khawb nyuag qho nram hav, nrug li uas 20 tawm daj rau nram hav nyuag qho ho deb nrad uas yeej ntsia ntsoov nrad tiam sis mas tham lus mas yeej hnov, ua dab tsi mas yeej pom tiam sis mas ho nyob nyuag qho nram hav, ho tus tuag ho muab tso rau pem toj no. Ces yawg taw kev taw kev tag ces yawg taw kev kuj tuaj nram no lawm thiab, tuaj nram cov coob uas khawb qhov lawm thiab ces cia tus niam nyob. Tus niam nyob ib leeg, tus niam nyiav nyiav ces cov lawv sawv daws tib neeg mas taw kev tas mas yeej nyiav, taw kev tas ces yuav tsum nyiav ib lwm no na. Ces tus niam nyiav nyiav no ua cas lawv cov nyob coob coob nrad mam mloog ua cas muaj ib lub suab qog tus niam nyiav thiab. Tus niam mas nyiav soob zog, ho lub suab qog ntawd mas laus zog, mas qog sab tod, tus niam ntawd nyob sab tod tuaj no na. Ces lawv 25 leeg ntawd ces lawv yeej hnov ntsoov qog, yeej hnov ntsoov nyiav li, tus niam nyiav li cas ces nyiav li ntawd li ces lawv tias, Ub, tsuag tsuag mus ua tus niam luag, tsam tus niam tsis tau luag. Ces lawv kom ob yawg los ua luag ces ob yawg ntawd ntshai thiab ob yawg ntawd tsis kam los thiab. Ob yawg ntawd los ze zog pem toj no ces ob yawg co co tes hais tias kom tus niam tuaj, lawv nyob nram no. Peb Hmoob piav mas peb Hmoob yog piav tes piav ruam mas peb Hmoob hais tias phim no mas, hais tias dab no mas peb Hmoob piav mas peb Hmoob muab ob tug ntiv tes coj los khaws ua lub qhov uas li tam sim no lawv hais tias ok no na. Li tam sim no lawv hu tias ok no, lawv ua li ntawd. Muab ob sab tes los ua ob lub voj ces muab coj los khwb ntawm lub qhov muag ua li lub tsom qhov muag. Ces lawv hais tias li ntawd thaum ub ces li ntawd ces cov lawv hais tias yog dab no. Ces lawv piav tes tias dab nyob tod, muaj niag os miv mlaus neeb, niag os miv mlaus no nyob tod es kom tuaj nram no no rau tus niam ces tus niam pom ces tus niam mam li so kiag kua muag ces tus niam mam dhia tuaj nram lawv. Ces lawv sawv daws yeej hnov 25 leeg ntag ces yeej sawv daws yeej hnov nyiav meej meej ntawm tus niam ib sab tom ntej tuaj ntag no lawm. Ces zaum no ces cov me mam ntshai lauj, cov me mam li 25 leeg ntawd ntshai tag li na. Mam ntshai ces mam li muab qhov khawb tsuag tsuag, muab nruab pua tsuag tsuag mam muab yawg tuag ntawd faus, yawg txiv ntawd faus kiag rau hauv ces lawv los lauj. Lawv los ces sib tw hua kev los. Ces lawv los txog tsev ces lawv mam los piav ces lawv thiaj piav tias tsis yog yawg tua. Mus saib cov xwm txheej no mas yeej tsis yog yawg tua, mas ib qho xwm txheej txawv tshaj plaws li twv tsis tau li. Kuj tsis yog ntog toj thiab, kuj tsis yog yawg tua thiab. Yog ntog toj mas tsum muaj tus lw ntog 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 mus ti nram kwj ha mas thiaj yog, thiaj yog ntog toj dov toj. Tiam sis mas ho zoo nkaus li muab kwv ya tso ib tim, kwv ya tso ib tim, kwv ya tso ib plhaw, kwv ya tso ib plhaw no mas qhov xwm txheej no mas yeej twv tsis tau li, yeej tsis muaj leej twg twv tau li no na. Mas ib txhia kuj xav tias ntshe yog dab phim nyuj vais tom, es dab phim nyuj vais kwv tsis tau, es dab phim nyuj vais thiaj pheej muab tso poob tso poob li no no na. Ib co lawv twv mas lawv twv li no na, tiam sis mas qhov tseeb xyov yog li cas. Ces tus yawg no kuj hais tias lawv los ua dab ua qhua ces thaum lawv los tso lub kauj mas lawv kuj cem, lawv kuj mam li ho hais tias tsis yog yawg tua ces thiab no ces lawv mam li ho tsis liam yawg lawm. Ces zaum no los lawv ho los ua lub kauj ces lawv ho yuav kom nws them kom tag nrho no ces nws tsis kam them, nws hais tias, yog hais tias nej txhob muab kuv cem ua lwj ua liam li no li, nej hais zoo zoo ces kuv ua li cas los tau. Tab sis mas tag nrho nej tsoom kwv tij, peb tsoom kwv tij no na, es nej muab kuv cem txaus nkaus li ne, nej muab kuv cem txaus nkaus li ces ntshe kuv yuav pab tsis tau na, kuv pab ib tug me npua thiab ob thoob txhuv xwb. Ces tus npua mas loj me los kuv nyob ntawm kuv xwb, kuv tsis paub hais tias kuv yuav pab tau tus loj los tus me, ho txhuv ces kuv tsuas pab tau ob thoob xwb. Yog nej txhob cem kuv, nej txhob muab kuv cem ua lwj ua liam, nej txhob ua cuag li no rau kuv ces kuv yeej pab tau li lub siab xav thiab, kuv yuav pab ntau zog thiab. Tab sis mas nej muab kuv cem ua lwj ua liam mas, yog li no mas nej twb muab kuv cem tag npaum no ces kuv tsis pab lawm, kuv tsuas pab li kuv pab tau lawm xwb no na. Ces yawg kuj pab tau zoo nkaus li yog ib tug npua thiab ob thoob txhuv los yog li cas rau lawv. Ces lawv cov kwv tij kuj tua ib tug nyuj los yog li cas rau sub no rau tus uas txiv uas xiam ntawd. Ces yog qhov teeb meem mas xaus li no, ces tom qab no li dhau plaws qhov ntawd los ces tej kwv tij lawv sawv daws mus yos hav zoov los puav leej ntsib, puav leej ntsib xwm txheej txawv ib yam nkaus no li, tiam sis mas nyias muaj nyias qhov xwm txheej xwb no na. Lub roob Phwv Khuab ntawd uas ntawm hauv dej Naj Vees uas ntawm uas sab tom Nab Nyaus los mus thiab ntawm tus dej Naj Vees los yog ntawm qhov lawv hais tias Nab Taum Tas Luam ntawd saud, tus hauv dej no saud ntag na. Mas lawv mus yos mas muaj ntau yam no na, lawv muaj ib pab kwv tij kiag no thiab. Lawv tib pab no ua ke nyob ua ke no ntag. Dhau plaws qhov ntawd ces lawv mus yos ntag na, lawv kuj tseem pheej mus yos thiab. Lawv coj tau peb tug aub mus yos. Peb tug aub no mus yos mas muaj ib yawg mus txog pem roob mas muaj ib yawg txawm mus dua ib txoj kev lawm. Yawg no mas nws tsis poob lawv, yawg no mas nws mus nws, nws ho tsis nrog lawv. Ces lawv pab no mus yos, lawv mus peb leeg, ho yawg ntawd mas nws mus nws ib leeg. Ces lawv mus txog pem roob lawv mus caum tau yawg Phub Thaub no ces tus aub ho, muaj ib tug aub ho caum yawg Phub Thaub no lawm. Ces ho muaj ob tug aub nrog lawv, lawv ib pab sib paub xwb ne, ces aub yeej caum leej twg los yeej caum ne. Ces lawv mus txog tim roob, ces pom ib tug neev npua teb ces lawv txawm mus taug kiag tus neev npua teb ces taug mus tom ntej zog ces tshiab tshiab, mus taug zog mus ib me ntsis ces aub caum kiag na. Aub caum kiag ces aub caum kiag lawv caum kiag qab, mus cas aub caum mus txog tom roob, ua cas aub cia li mus tsem dua saum ntoo lawm. Ua cas mus saib ho yog tus liab lawm, ua cas ho yog liab lawm no lauj. Thaum tuaj tod tuaj mas yog tus npua teb tiag, tus neev npua teb tiag, aub caum tus npua teb tiag. Tab sis ua cas tuaj txog tom roob qhov ua nqha tom no ua cas ho yog tus liab nce ntoo lawm. Ces ua cas ib tug aub cia li ploj lawm thiab, ntxim li hais tias muaj ib tug aub tom pais lawm thiab no na. Ces ua zaum no lauj, txawv lauj, ces lawv ntshai lauj, lawv tsis tham tua li, lawv cia li khiav. Lawv khiav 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 los rau puag sab nraum hauv dej Nab Nyaus nraum no na. Lawv dhia dhia puag saum roob saud los ti nkaus nram dej Nab Nyaus ces lawv tias, dhia deb lawm ces peb zaum lawm, peb zaum hau lub yeeb tso, deb lawm, twb los poob nram dej no ces hau lub yeeb tso. Ces ib txoj me tseem los txo nra ces no mas lawv muaj peb leeg xwb no, peb leeg thiab peb tug aub, tab sis mas ib tug ces ho caum ib yawg Phub Thaub lawm ces tshuav ob tug. Ces ib tug ces mag tus tsiaj no muab tom Cov tsis paub tias muab tom kwv saum ntoo lawm los muab tom ua cas lawm tsis paub lawm no na, tus tsiaj tom ib tug aub lawm thiab no na. Ces lawv txawm los zaum ntawm ntug dej ces haus luam yeeb tso, tseem nthuav luam yeeb los zaws los kauv haus. Ces tus aub ho sab sab tus aub thiab ces tus aub txawm ho los txog ntua ntawm lub pas dej ces aub nkag kiag lub pas dej ces aub txawm los tsau kiag dej. Aub los tsau kiag dej ces aub txawm muab aub qhov ncauj haus dej nplij nploj nplij nploj nplij nploj. Ua cas lawv kauv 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 luam yeeb ua cas muaj ob tug me nyuam yaus dib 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 raws lawv qab pem los cas dib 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 txog ntua ntawd cas cia li los tsawb nkaus ntawm cov niag ncaib deg. Tsawb nkaus ob tug ncaib deg cas cia li khoob kiag mus xauj tus aub ze ze. Khoob kiag mus xauj tus aub ze ze tsis paub tias xyov nws yuav ua li cas tus aub kuj tsis paub, nws xauj kiag tus aub ze ze tus aub kuj cia li haus dej nplij nploj nplij nploj tus aub kuj tsis quav ntsej thiab. Ces muaj ib yawg uas mam li hais tias, Pais nais no rau ob niag me nyuam ntawd ces ob niag me nyuam ntawd tig loo tuaj pom dheev lawv ces ob niag me nyuam ntawd cia li tig loo dhia rov qab nce toj dib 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 ploj ntais dua pem lawm. Ces lawv rov qab ntshai zaum ob lauj, ces lawv rov qab dhia dua lauj, ces luam yeeb tej pov tseg tsis haus ces lawv rov qab dhia dua zaum ob lawm, dhia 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 los nram no ces ho los ntsib ib pab Hmoob. Pab Hmoob ntawd mas ho coob lawm, muaj rau xya leej, lawv ho ntaus ntses tuaj. Lawv ho ntaus ntses khuj khuav tuaj ces lawv ho ntsib pab Hmoob no lawv kuj tsis qhia rau pab Hmoob thiab ces lawv dhia dhau plaws pab Hmoob no los lawm ces pab Hmoob ntawd ntaus ntses nce toj lawm ces, o, zaum no ces lawv ho tsis ntshai los, vim pab Hmoob twb ho mus ua ntej mus ua lawv qab pem ces muaj dab tsi los nyaj yuav ntsib pab Hmoob ntawd ces lawv ho tsis ntshai lawm ces lawv mam los tsev. Pab no mus ntsib li no na, ho tau ib ntus zog tom qab no thiab ces muaj ib pab mus yos ces lawv mus yos pab no mas lawv mus caum kauv caum mos lwj caum npua teb thiab no. Lawv mus caum ces lawv mus ib pab ces lawv mus txog ntua rau puag pem roob lawm lauj. Zaum no lawv mus txog pem roob ces lawv txawm hais tias kom ib yawg mus lawm puag tim dawm es mus tos tim dawm, es lawv mam taug tus neev no thiab lawv mam tso aub mus laij hauv seb puas tawm los. Yeej pom tus neev tshiab tshiab, tus neev mas zoo tus neev mos lwj na. Tus neev tshiab tshiab nkag dua hauv lawm ces kom yawg ntawd mus tos lawm puag tim dawm es lawv caum seb yog tias tawm tid ces yawg tua, tsis tawm los los kuj mus qhov twg los mam sib hu. Ces tso ib yawg rau puag tim roob mus tim dawm lauj, ces lawv caum tim no tos ib nyuag chim ntev tsawv ces lawv mam li tso aub mus. Aub mus kiag hauv ces aub mus caum kiag ces tawm plaws pem ces lawv tib phom rau ces tus mos lwj tuag na. Tus tsiaj ntawd tuag kiag ces tus tsiaj ntawd dov kiag hauv kwj ha ces lawv sawv daws sib hu, ces lawv los hauv kwj ha ces tus aub thiab lawv los hauv kwj ha. Lawv twb los zaum zaws zaws ces hnov ib yawg hu pem ntawm lawv nyob pem toj zog tuaj hu li kaum tawm daj pem xwb na, nyiag theem ua tsag saud ne. Ces tus tsiaj ntawd nws tuag ces nws ntog dua kwj ha ces lawv sawv daws los hauv kwj ha ces muaj ib yawg hu saum qhov tsag sab saum toj tuaj, mas hu mas thooj nkaus li yawg uas lawv kaum mus tos tim dawm lub suab no na. Lawv mloog mas yeej thooj nkaus yawg ntawd lub suab ntawd yeej tias, Lawv, lawv, nej twg tas os? No ces lawv tias, Los nram no, taub kam nram no lawm lauj, qoo nram no lauj, es los hauv no. Ces yawg tias, No, yawg twb teb tias, Mas los no. Mas thooj nkaus yawg lawv kaum mus tos tim roob lub suab ntag. Ces lawv los nyob, cas twb hu saud tuaj cas tsis pom los li ne, yuav muab kauv phais, yuav muab kauv tseev, yuav muab kauv, yuav muab lwj faib no ua cas tsis pom yawg los li, twb muaj 30 nas this los ib xuab moos nyob cas yawg tsis los ne, ua cas lawm, mus xauj soj. Ces thiaj mam tso ob yawg mus xauj. Cas yawg rov qab tim roob lawm los yog cas, mus xauj tim roob seb. Yawg rov tim roob los yog cas, yawg tsis hnov tseeb, yawg rov tim roob lawm los ua cas, mus xyuas tim roob seb, hais kom yawg los. Ces yawg tso ob yawg ntawd ces mam mus, lawv mam li tuaj txog ntawd mas yeej muab txoj kev mus ko taw dua tim roob lawm. Ces lawv mam li tuaj ces mam taug ko taw ntawd tuaj mus, yuav txog tom roob ua cas yawg ho duj duam duj duam tod los. Ob yawg mus tom no mus hais tias, Ua cas koj tseem rov tuaj tom no ua tsi na? Yawg los tod los tias, A, es nej twb kom kuv mus tom no ne, nej twb kom kuv tuaj tom no ne, es ua cas lawm? A, es puas tas peb tua mos lwj tuag ntawd es peb hnov twb zoo li koj hu hu peb saum roob saum no ne, es koj twb hu peb, peb twb hais koj hais tias qoo na kwj ha no es kom los na kwj ha no ne, es tsis yog koj. Kuv lam tau na, kuv nyob kuv puag tom roob a, nej kom kuv tuaj ces kuv yeej ncaj qha tuaj nyob tom daws tom no lawm lauj, kuv tsis tau los li hos, kuv tsis tau nrog nej tham li lauj. Es yog tus hu hu peb ntawd yog leej twg no? Es peb twb puav leej nyob txhij ntawm no tshuav koj xwb, koj thiaj tuaj xwb es tus hu ntawd thooj nkaus koj lub suab ntag na. Ua, kuv tsis tau hu li lauj, kuv ces tuaj ces ncaj qha tuaj tom no tav no li hos. Ub, zaum no ces pab no rov ntshai lus. Ces lawv thiaj mam los muab tus tsiaj ntawd faib tsuag tsuag ces lawv mam li ya los mus tsev lawm. Ces xwm txheej mas yeej muaj ua ntu zus los mus na, Nyuam qhuav yog xyoo uas tsis ntev los ntawd, lawv kuj tseem piav hais tias muaj ib qho txawv thiab nyob rau pem hauv dej Nab Nyaus, suam pem cov qhov nploov ntau pem, mas muaj qhov ntawd mas tseem txawv tshaj thiab mas qhov ntawd mas yog lawv tuaj piav rau nws lawm xwb. Lawv tuaj piav rau nws hnov lawm xwb mas kuj tsis yog nws cov kwv tij thiab kuj tsis yog nws kiag lawm thiab, yog lawv tuaj piav lawm xwb ces qhov no nws kuj hais tias qhov no yog lawv piav lawm xwb ces nws kuj tsis piav. Nws piav mas nws piav kiag li uas lawv pab pawg kwv tij ntawd xwb, li uas lawv pab pawg kwv tij mus yos ua ke thiab noj ua ke nyob ua ke mus yos ua ke ntawd xwb. Ho cov tom qab no mas muaj ntau ntau lauj, tab sis mas tsis yog lawv pab pawg lawm ces nws kuj tsis piav lawm thiab. Nws tus piav ces nws piav li no rau kuv ces nws hais tias kom tiag tiag mas zaj no kuj yog ib zaj dab neeg tsawm tsawv los yog ib zaj sab sij huam, tab sis kom kuv txhob muab nws lub npe hais. Kuv yeej hais tias yog piav lub npe huv si kam, nws tias u, thov txim os, thov txim koj txhob hais lub npe. Npe mas muaj tab sis mas nws tsis pub kuv hais lub npe ces kuv thiaj li tsis hais lub npe na. Kuv thiaj tsis hais lub npe rau nej sawv daws paub, tab sis mas cov xwm txheej no mas yeej muaj tiag tiag na. Cov xwm txheej no yog muaj nyob rau ntawm ua li kuv hais tas los hais thiab ntawd nyob ntawm Xus Nab Nyaus lawm pem. Cov xwm txheej no muaj kwv yees li xyoo 1977 thiab los mus rau 78, los mus rau 80 ntawd. Cov xwm txheej no mas yog muaj rau suam kwv yees li cov xyoo no. Es tam sim no ces cov uas chaw uas lawv mus, lawv hais tias muaj xwm txheej no ces nyob rau ntawm Xus Nab Nyaus lawm pem. Es lub hau dej lawv hais tias Nab Taum Tas Luam no lawm saud thiab sab puas tom tus dej Nab Nyaus no na. Es yog leej twg yog yuav mus yos ua si nyob rau suam ntawm uas lub roob lawv hais tias lub roob Phwv Khuab, lawv hu tias lub roob Phwv Khuab no na, ntawm uas hau dej Naj Vees lawm pem los yog ntawm lub hau dej uas niaj hnub tam sim no lawv muab ua ib qho chaw ntoj ncig hu hais tias Nab Taum Tas Luam no, lub hau dej no saud no na. Es yog leej twg mus yos ua si nyob rau suam saum no no los kuj ceev faj thiab. Zoo yos los kuj ho mus yos, tsis zoo yos los kuj txhob mus yos thiab. Saum no mas muaj kev phom sij ntau heev nyob rau saum no no na. Lus nws piav li no rau kuv ces kuv kuj coj los piav li no rau sawv daws mloog ua kev lom zem thiab qhia sawv daws kom paub li no xwb. Es kuv tus hais mas muaj lus ua tsaug ntau ntau tag nrho rau tus uas muab zaj dab neeg no uas muab cov sab sij huam no los rau kuv piav thiab muaj lus ua tsaug ntau ntau rau cov caum qab mloog thiab cov nias tus ntiv tes thiab nias subscribe, nias lub tswb, nias kaum like kaum share pub rau kuv thiab mloog kuv thiab kuv tus niam tsev wb piav pem piav sab sij huam na. Kuv ua nej tsaug ntau ntau li no. Es peb mam li sib ntsib dua zaj tom ntej thiab peb mam sib ntsib dua qhov xwm txheej los yog zaj tshiab tom ntej na. Ua tsaug ntau.